So, good PM guys. Welcome to Paracali Airsoft Tactical Philippines. So, may restock kita yana nga BBs, an Jar BBs nga umabot, pero an black an akon ginkuha kay baga maupay nga klase. Kay san una nga, an iya wrap nga kuan, an color blue, baga diri maupay. Baga asya na din akon ginpili nga kuan yana ginkuha. Tapos may available kita nga Lancer Tactical para han kuan, nagbibiling nga maupay lahat na klase. Ini mag-upay nira, mag-same price man la nira kay maupay nga klase nga kuan. Mukhang coated niya nga kuan. Message na la po an may mga order nganin gin-take down po kasi na akon Jose Paracali nga account. Makuri man naton magkuan, mag-stop kita. So, didi la na kita message han Paracali Jose nga account. Para may mga pahabol nga order. Paracali Airsoft Tactical Philippines, Samar, Catbalogan. Thank you. Message na la po. Nganin thank you ngay-an an mga nagpahabol han order nga airsoft. Thank you. Merry Christmas.